Soe mantong nyang tinggal di Aceh Besar, nyang memegang kartu tanda penduduk Aceh Besar, nyang geuéh di ateueh tanoh dalam wilayah Aceh Besar, dia punya hak yang sama. Mereka punya hak dan tanggung jawab yang sama terhadap kemaslahatan di Aceh Besar, siapa pun. Jadi, kamoe meupeugét visi dan misi nyoe berdasarkan kon keinginan kamoe. Kamoe meupeugét visi dan misi adalah keinginan ataupun hajat daripada masyarakat Aceh Besar. Sigohlom kamoe peugét visi dan misi, kamoe meukeulileng bansaboh Aceh Besar. Meukalon peue keinginan, peue hajat dari berbagai sektor kamoe meukalon sehingga lahirlah visi dan misi kamoe, sehingga uroe nyoe visi misi itu tertuang dalam RPJMD Aceh Besar untuk thôn 2025 dan thôn 2030. Jadi dalam hal nyoe, lôn selaku kepala pemerintah Aceh Besar mengajak semua elemen, semua elemen yang ada di Aceh Besar atau di luar Aceh Besar untuk mari bersama-sama geutanyoe berpikir untuk kemajuan Aceh Besar, mulai dari hari ini sampai 5 tahun ke depan dan sampai seterusnya. Uroe nyoe geutanyoe hana peureulée mencari kesalahan orang lain. Lôn hana lôn mita kesalahan orang lain, tapi nyang lôn adalah ingin memperbaiki kekurangan. Kadang-kadang eunteuk ada teguran, tegur sapa sabe-sabe droe geutanyoe, ureuëng droe neutegur lôn, lôn tegur OPD, eunteuk tegur-menegur lah. Ataupun saling saran-menyaran. Itu bermakna bukan mencari kekurangan, tapi semata-mata memperbaiki kekurangan. Nyan ban, bukan mencari kesalahan, tapi memperbaiki kekurangan. Jadi lagée nyan. Kemudian sabe-sabe lôn ulang-ulang, uroe nyoe adalah momen geutanyoe uroe nyoe untuk tajalankan 5 thôn ke depan. Nyoe adalah salah saboh rel geutanyoe, salah saboh pedoman geutanyoe untuk talaksanakan pembangunan 5 tahun ke depan. Jadi, yang tabutuhkan lé geutanyoe adalah satu saja, kepedulian. Walaupun geutanyoe berpangkat, walaupun geutanyoe punya titel, punya jabatan, geutanyoe na jabatan tinggi misalnya, ada doktor, kemudian ada sebagainya. Meunyoe geutanyoe hana peduli, itu tidak harap. Tapi walaupun ureuëng nyan tidak bertitel, orang itu dia hanya sekolah biasa ataupun hana sikula, tapi dia punya kepedulian, maka itu akan terlaksana. Saboh contoh lôn peugah, meunyoe na sidroe ureuëng berpangkat melewati saboh jalan, ketika bak jalan nyan na batée meusireuk bak jalan ataupun na rangkeum nyang meuhambat jalan jih ureuëng laén, meunyoe na sidroe ureuëng nyang hana titel, dia peduli jih bina, sehingga menyelamatkan orang lain. Tapi walaupun nyan teungku haji, ustaz, ataupun sidroe ulama, ataupun profesor, doktor, ataupun dia itu berpangkat tinggi, meunyoe hana peduli, celaka orang lain, han item pinah batée bak jalan siat, karena dia tidak punya kepedulian. Maka lôn berharap bak geutanyoe banmandum tokoh ataupun para pejabat di wilayah Aceh Besar, mari bersama-sama geutanyoe bahu-membahu, saling menutupi kekurangan. Meunyoe tapeugah peureulée keu sidroe ureuëng nyang seb dumpu-dumpu nyoe hana. Tapi meunyoe saling menutupi kekurangan, insya Allah geutanyoe mandum akan lengkap. Nyan nyang penting. Jadi, Bergotong royong geutanyoe, insya Allah. Lôn jak u Jakarta, meunyoe barokon tidak pernah lôn bergelut dalam perkara pemerintahan. Tapi dikarenakan uroe nyoe lôn ka menjabat sebagai Bupati Aceh Besar, jadi lôn ka jeuet sebagai berkewajiban untuk berdiskusi, berkonsultasi, meurumpok dengan para pimpinan-pimpinan pemerintah Indonesia yang ada di pusat. Banyak hal, 'oh takalon keuadaan gob geutanyoe jiôh that tinggai. Nyan don-don nyoe bandum para pelaksana, yaitu para OPD dan lain-lainnya. Ureuëng don harus bertanggung jawab dalam tugas droen nyoe maséng-maséng. Apabila droen nyoe hana neucok tanggong jaweueb nyan, maka kita tidak akan jalan. Lôn kalon sangat berbeda dengan, lôn lakée maaf, sangat berbeda dengan kabupaten kota lainnya di Indonesia. Aceh Besar, kita hanya menunggu, tapi kita tidak menjemput. Kita hanya menunggu, tapi kita tidak berusaha untuk mendapatkan. Jadi, uroe nyoe, nyoe hanya acuan saja. Nyoe hanya acuan geutanyoe untuk 5 thon nyoe. Tetapi, nyang geutanyoe peureulée uroe nyoe deuh beungéh takalon rakyat geutanyoe, deuh beungéh takalon masyarakat geutanyoe nyang teungoh sangat-sangat membutuhkan. Meuáh lôn peugah, uroe nyoe prioritas lôn dalam visi misi tertuang sinan nyang bahwa yang pertama sekali adalah ketahanan pangan, saban lagée programnya Presiden. Dalam kampanye lôn sabe-sabe nyan lôn peugah, geutanyoe pentingnya ketahanan pangan untuk menunjang pendapatan ekonomi masyarakat geutanyoe harus tamulai rot ketahanan pangan. Dalam sektor pertanian, sektor perkebunan, peternakan, perikanan, dan UMKM. Ternyata di pusat juga hal yang sama. Jadi, harus tasadari lé geutanyoe. Tasadari lé geutanyoe, seubeuna jih geutanyoe tatinggai di Aceh Besar, tapeugah droe ureuëng Aceh Besar, sang malée geutanyoe. Bak geutanyoe peujabat. Sabab geutanyoe nyoe peujabat. Karena kita semua pejabat. Untuk tapeugah mengatakan bahwa saya orang Aceh Besar, malée nyoe bak rakyat Aceh Besar. Pertanyaannya adalah semenjak 20 tahun terakhir pasca tsunami, apa pencapaian yang Anda buat? Peue pencapaian nyang ka geutanyoe peugöt uroe nyoe seulama 20 thon terakhir? Masa geutanyoe uroe nyoe tertinggal? Bak watée diundang troh undangan bak lôn melalui protokoler, ada undangan ke Bogor untuk menghadiri undangan daripada Universitas Indonesia. Yang diundang itu 101 kabupaten kota seluruh Indonesia yang dianggap masih dalam wilayah tertinggal. Kan cukup ironis. Masa uroe nyoe geutanyoe bisa tertinggal pada saat geutanyoe tinggai bak binéh ibu kota provinsi? Meunyoe meuseujih na sidom tinggai bak binéh Saka, sang sidom nyan adak han jih ata rhot-rhot bak geutimang, rhot sineuk dua neuk, troe cit sidom nyan. Pane Saka nyan ata rhot bak geutimang. Kona ureuëng timang Saka, kona rhot sineuk dua neuk, raseuki lah sidom sampéng. Hana raseuki sidom nyang jiôh. Tapi uroe nyoe beurbalek. Masa geutanyoe uroe nyoe kabupaten penyangga ibu kota provinsi yang kita lihat bersama, provinsi itu adalah tempat konsentrasi ekonomi Aceh, tempat konsentrasi politik Aceh, tempat konsentrasi pertahanan Aceh, tempat konsentrasi bisnis, perdagangan, ekonomi dan sebagainya. Masa geutanyoe tinggai binéh nyan jeuet gasien? Bisa tertinggal? Peue pencapaian tanyoe selama 20 tahun terakhir? Bermakna tidak ada. Bermakna apa yang geutanyoe peugöt dalam rancangan, peudakheun rancangan pembangunan jangka menengah daerah, mulai dari lheueh tsunami sampai an uroe nyoe hana talaksanakan. Meunyoe talaksanakan, geutanyoe hana mungkin tertinggal. Pasti tanyoe akan maju. Jadi, lôn berharap bak droe-droe nyoe bandum, kita jangan hanya berjalan di tempat ataupun berjalan di rel seperti biasa. Bèk meunan. Lôn sabe-sabe lôn peugah bak droen, lôn ajak droen-droen nyoe dan menyatakan nyang bahwa setiap pejabat di Kabupaten Aceh Besar wajéb militan. Nyoe kira-kira han ék droen militan, mundur. Nyang ék militan, silakan. Ureueng droen bèk neuanggap militan, bahasa militan itu adalah bahasa yang radikal. Tidak. Militan itu dia punya makna yang bahwa militan itu dia punya kejiwaan yang cerdas. Dia cekatan, dia tampil, dia berani, dia berani bertindak dan sebagainya. Itu orang-orang yang militan. Berani berbicara di hadapan ureueng-ureueng asing. Lôn kalon keuh, droen-droen nyoe watèe tampil di Jakarta ataupun watèe tampil di Banda Aceh, bercampur baur dengan orang-orang provinsi dan kabupaten lain, ureueng droen keunyuet. Hana jeuet peugah haba, hana jeuet teumayong, tidak berani memberi pendapat. Nyoe rugoe droen-droen nyoe neupeugah droe ureueng Aceh Rayeuk, rugoe droen-droen nyoe neupeugah droe ureueng Aceh Besar. Maka jih, lôn mengajak droen nyoe tampil. Kita yang punya tanah, kita yang punya daerah, kita yang punya warisan. Pakon geutanyoe teumakot lagèe jamé bak rumoh droe? Nyoe nyang lôn harapkan bak droen. Nyoe nyang lôn tekankan bak droen nyoe. Meunyoe masalah asoe daripada RPJMD, nyoe mungkin ka lheueh geusampaikan meunokon. Nyoe lôn keuneuk peugah bak droen nyoe model nyang akan taimplementasikan. Jakarta menunggu. Ureueng kabupaten kota laén hadir ke Jakarta membawa berbagai macam oleh-oleh untuk pusat. Bukan cenderamata, bukan bingkisan, tapi oleh-oleh. Maksud oleh-oleh itu adalah membawa sebanyak-banyaknya proposal yang sudah disusun dengan rapi oleh dinas-dinas terkait masing-masing, menurut hajat dan keperluan masyarakat di daerahnya. Geutanyoe watèe tajak keudeh kosong. Sangat memalukan. Jadi, uroe nyoe mari tanyoe implementasikan. Lôn berharap kita hanya sebagai seremoni saja, bèk. Tanyoe kon seremoni yang kita mau, tapi acara ini karena kita lakukan secara seremoni, karena kita orang-orang Melayu, kita orang-orang Timur, kita orang yang penuh dengan peradaban. Tapi bukan hanya semata-mata seremoni nyang tanyoe peugöt nyoe habéh 'et bak Dekranas nyoe sagai, hana. Dan terus kita akan laksanakan sampai tanggong jaweueb geutanyoe selesai. Meunyoe geutanyoe mantong tapajoh gaji bak nanggroe, kita masih makan gaji dari negara, maka tanggung jawab kita tetap ada. Hanjeuet taplueng. Kewajiban nyoe harus tajaga. Mungkin lagèe-lagèe nyan. Jadi, bacut lôn sampaikan nyang bahwa RPJMD 2025, 2029 ataupun 2030 yang akan talaksanakan, nyoe melandaskan misi kamoe, yaitu visi kamoe, yaitu Aceh Besar yang bermaruah dan bermartabat, adil, makmur, sejahtera, dan bersyariah dalam bingkai Ahlus Sunnah wal Jamaah.